Hello, hello. Kiza e sia. Aw. Khai le lawmte, i ut loh penpente mah zong i tuah khak hun om in ah, tutung i COVID-19 in ah mi tampi tak i tingaih tampi tak hong laksak mawk in ah, tuni in ah banga pana banga tawpsak dih hiam cih nangawn i ngaihsut ngam loh zah in ah, dahna kahna om Kimpu bang zong a neu a pan ci phial mawk ni in ah, ka kithuahpih khat uh hi in ah, ka it mahmah uh hi. A man khat hong lak ning ka cih leh lem kei in ah, naupang gawng giugeu ahih lai pek in ah Malkual Crusade ah music tumsak in ah ka kithuahpih. Amah tawh ka kithuah ma in ah, ka khangno lai in ah, a pa tawh, Sia Do Thang tawh Cikha ah kithuah in ah, kei ka papite na om ka hih man in ah, amah zong a cim ciang in ah ka papite na hong hawh pahpah in ah, Kimpu tawh ka kithuah ma in ah, a pa tawh kithuah in ah, a pa pen ka music sia, ko Malkual lamah plucking cih khawng a kisai theihna pen Sia Do Thang hong hilh hi in ah. Tua ciang in ah i hymn late, i Tedim labute pen awkim a tum sialsial khat zong amah siam ahih ciang a, ka papite inn bang a hong hawh teh leng la teng pau lo liang a, Tedim labu sung a kitumsak hi in ah, a pa zong nunnem mahmah in ah, mi tawh kikholh zong siam se un ah amau. Tua hun lai in ah Cikha a pen Seven Day tam nai lo in ah, inn tawm khat bek om hi in ah, Seven Day sang huang khawng zong limtak in ah ki-um zo lo hi. Ahi hang in ah Kimpu pang tun ciang in ah, amah music siam ahih man in ah Cikha khangno teng music hong hilh in ah, guitar a sin nuamte, plucking a sin nuamte in ah, sapeng lui pan in ah guava sat un la, Seven Day huang hong umsak un la, ken zong guitar hong hilh ning ci mawk ahih man in ah, guitar tum nuam khempeuh in ah, India gamgi sapeng lui pan in ah gua sat in ah, Seven Day huang um nading Seven Day lo vive in ah, kai ngengngang in ah, tua bang in ah, lawp tak in ah Seven Day sang huang ki-um in ah, Kimpu pa in zong Sia Do Thang in ah, Malkual lam khangnote tampi tak music hong hilh hong theisak ahih man in ah, Kimpu thu i gen ma in ah, a pa tunga i lungdamna gen masa nuam ing. Amau a pa ta un ah mi manpha lua mahmah ahih manin zong hong paisan baih uh hi mai hi. Tua hi in ah, Sia Do Thang zong mi manpha mahmah hi in ah, Tedim om lai-in zong, studio khat hong hanciam manin ah, ei mi Lunsante khawng a kipan khangno tampi takte i studio i lutcilna experience i ngah nading in ah vai hong hawm hi in ah, Sia Do Thang zong tuni in ah zahtakna pia in ah i phawkna gen masa nuam ing. Tua ciangin ah a pa khang pana kithuah ka hih mah bang un ah, kum 2000 ciangin ah Kimpu bang zong gawng giugeu lai, naupang lai mahmah in ah Malkual Crusade a pa gamtatna sa ah a gamtang dingin ah samto in ah, khangno teng kigawm khawm, Seven Day pan zong om, AG pan zong om, Tuiphum pan zong om, EBC pan zong om in ah, khangno teng kipawl khawm in ah Malkual ah khanlawhna tun nangin ah na kisem khawm in ah, tua pek panin, pawlpi tuamtuamte tawh a kikholh theih nading, a Pa Mang, a U Mang, VC Mang, ka lawmpa mah tawh vaihawm in ah Kimpu pen a neu a pawlpi namkim tawh kithuah dinga a kipantah tapa khat ahih mah bangin, tuni a sih ni tan dongin ah ama luang tungah pawlpi namkim panin ah dahna kipulak, itna kipulak hi in ah, Seven Day te khat a si dingin ah, pawlpi namtam in ah a uap pen le lungdamna thu ahi zongin, itna ngaihna thu ahi zongin, lungzuan khuangaihna thu ahi zongin ah, pawlpi namkim penpen in ah thu a gen, nopna dahna, lungzuan khuangaihna tamlawhna i sut penpen pa zong hi kha ding Seven Day khangno a si teng lakah tua hi in ah, amah pen mi manpha hi in a neu tungin ah tua bangin ah ka na kithuahpih khak mah bangin ah aman zong ngaih cih takin hong ngai in ah, gamdang ah zong kituak kha zel in ah, hong hopih tangtang in ah, hong pai tangtang in ka thugennate mah hong kihel in ah, tua mah bangin ah Zomi movie i bawl ciangin zong Sianmang Hawmtel video movie sungah la dawng khat bup amah mah in ah music bawl in ah tum in ah, mastering a zawh dong hong buaisak het lo in ah, kei hun khat lai a ding ah, a pantah kha ngei khat, a makaih kha ngei khat ka hihna tawh a lungdamna a om tawntung dingin tua khui sungah ama khutma hong kiguang kha ahih manin ah, ka lungdam mahmah, pek khat zong hong la lo hi. Tua hi in ah, ka kithuahna uh tua bangin ah gen masa nuam ing. Leitungah a manphate pen khantom a kisa hi in ah, a taktakin ah Kimpu pen a thumang het lo khat in ah hong khangto mawk hen la, a ukhak lua mahmah khat, mi khawng a vuavua, mi ta teng a va zawlgaisak den, zum kong mangmai hong tun den kei ta khat hi mawk leh, tua sibaih i sak luat mahmah hangin ah, a tua bang mi khat ah amah a khang mi khat hi zenzen leh, tu kikal a nuntak pen sausa peuhmah ding, cimman peuhmah ding hi hang. Tua ahih manin tu tunga tom i sak luat, i khasiat keina a hang pen mi manpha lua mahmah khat in ah nungta ahih manin ah, hawmthawh in ah tom a sa lua mahmah hi mawk ahih manin ah, hih khangno khat Kimpu a manphatna i etteh ding thupi sa ing. Mangmuhna lian 21 a neu 4 sim nuam ing. Amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thuluisate maimang khinta ahih manin sihna, dahna le nasa a kahna cihte om nawn lo ding hi, a ci hi. Ei Khristiante pen i lametna hih leitung ciang hi lo in ah, a sangzaw lametna a neite hi hang. Hih leitung pen bel lungzuanna, khuangaihna, dahna, kahna mun hi in ah, kei zong tua COVID-19 in ah zan deuh mahmah in ah, kei tunga ka ute, ka upipa le amah tawh kizom, Reverend Cin Za Mung, ka upipa, Upa Lang Za Kap, ka ute nih zan diak mah in ah hong laksak in ah, tua ciangin ah, ka nu, ka nu kik, tua zong hong laksak in ah, hih COVID hangin ah ko zong, ko deuh sungah, ko innkuan sungah ci ni, luang thum bang a bei hi ung a, ngaihsun ngam lo mai hi. Kei zong tu-in ah a damkang a pau zo pan hi in ah, kei zong hih COVID mah tawh na cihtakin na nak zo lo kei mah a om hi in ah, a khuplup leulau kei hi in ah, gim mahmah. Ko innkuan bang nga tak a positive hi in ah, a hiangin Topa in hong hehpih in ah, tuni in ah note mai-ah hong tung kik thei ing. Tua hi in ah, hih natna in ah i it i ngaih mi tampi tak ngaihsut ngam loh zah dong in ah hong laksak mawk in ah, tua ahih manin, tuni in ah, Kimpu nu mahmah ahi zongin ah, a it a ngai sanggamte le a kuamah ciat in ah, a pai khinte le a hi khinsate pen kikhel kik thei nawn lo, bawl kik thei nawn lo i hih ciangin ah, ei a om lai teng in ah, bangci nuntak a bangci thuak ding cih, ei thuak nading lam, ma i nawt zawh nading, a tut zawh loh a masuan uh i tut zawh nading, tua lamsang a sanggamte i hi zongin, a nute ahi zongin, a panote ahi zongin ah, kuamah ciat in ah tua pen thalakna a i neih dingin ah hong hanthawn nuam ing. Ei Zomite i hi a, i pu i pate in ah, gal i thah, sa i thah a om ciangin ah, khasia in ah heh mahmah uh ahih manin ah, a phu la dingin ah kithawi tangtang in ah, i luang hong beisakte khat teitei i thah kik zawh mateng cih pen i pu i pate hanciamna hi. Kei ka pa Vung Thang hi in ah, a tappih pa Eng Vung, Vung Thang hi in ah, tua Pu Eng Vung pen galhang mahmah a minthang ahih manin ka pa min pen malkhat bek phuak in ah Thang, kei Eng Vung pen a thang vangvang hing cihna in ah Vung Thang phuak hi. Tua hi napi in ah amah galhang mahmah ahih hangin ah, a naupa galte in ah that in ah, a khuamual uah, galte khuamual uah a nau lu kisuang in ah, vasate thopite in bawm kei ta leh, a nau phu pen la ngam lo in ah Pu Eng Vung om hi. Tua laitakin a naunu hong pai in ah, khanglui pau in ah zu dawn toh khat, zu belno khat tawi in ah, nitakin a u kiangah, Pu Eng Vung kiangah hoih in ah, a zu tep saksak in ah, tun pawh kam nam pian tan cei, a sisan lum tan cei a cih ciangin ah, Cin aw, kei zong nang bang tanga piang hi leng, i tuai phamna bat phu zong ning, cih la gen in ah a khiatna a ci lehang, u aw, kei nang banga pasal hi peuhmah leng, i nau phu la hamtang ding hing, cih la a va gen leh, khangluite na genteh, zutepa a kunsuk Pu Eng Vung pen dak to nawn lo ci mawk ahi ve. Kunsuak in ah a zu teptep in ah, a taw ah khangluite in bel lawt ci se in ah, a tui a kan dong tepsuk in ah, a zu a bei lian takteh dingto in ah, a namsau man lian in, a zan a zan a va tai in ah, tua a nau a thatte khua sunga va lut in ah, a thah man zahzah a gawlban tan in ah lutang ip dim khat a ngahteh ciah vingving in ah, tuate a nau vui bawl in ah hankhiatna nei cih ko tangthu ah om hi. I pu i pate in ah amau a thatte pen a thah kik zawh mateng phu a la namte hi. Tunin nang le kei pen Khristian hi ta in Jesu nungzui hi in ah, tua banga mi that tual thatte zong hi lo hang a, tua ciangin ah kimpu pen mihingte hong thahsak zong hi lo in ah, tua banga i phu i lak thei hi lo hi. Ahi hangin koici phu lak theih ding hiam cih leh hih COVID-19 in ah i it mahmah kimpu hong thahsak ahih manin tunin ah music lamsanga na a sa nang le kei a lawm teng khempeuh le a tanau tengin tu-in i hih ding pen i minam sunga hih zah a Zomite hong that i gawl hong at COVID-19 tungah phu la in ah bangci beisak ding, koici nasep ding, sum pia theite in pia ding, thu le la a gen theite in gen ding, kikem a muk tuam a vak khia lo a mi i lawh loh nang a kikem theite kikem ding in ah, tuni in ah nang le kei in ah i pu i pate mah bangin kimpu phu i lak nading pen a dang om thei lo ahih manin hih kimpu hong thahsak COVID-19 pen Zomite sungah bangci beisak ding, bangci thah ding, bangci phulak kik ding i hiam cih pen kei a kipanin ah music lama kimpu a ngai khempeuhte in ah i thatang pia ding, i siamna pia ding, i sum i pai piakhia ding, i neihsa i lamsa piakhia ding, kikem ding, kidon ding, i mipihte tungah i it i ngaih tampi hong thahsak hih COVID-19 a bei mateng khapet ding. Kei zong ka ute hong thahsak, ka nu hong thahsak ahih man heh mahmah ka hih manin ah kei tungah hong tun lailai ciangin ah khapet tetai in ah si lo ding. Topa aw, kei hong sisak ken, hih COVID a bei nading na ka sep kul hi. Ka sanggamte luang hong laksak hi. Ka thangpa hi. Hih bei nading na sem nuam lai ing. Kei hong hingsak in Topa ci-in a thu ka ngen a, hong hingsak in tunin note mai-ah thu gen ing. In ah i hun zong hawmthawh ding, minit 47 bang hong hi to ta i ciangin ah nai 10 le 47 bang ahih teh tampi ka gen nop hangin ah, hun hong kinawh lawh kha leh tam zong gen ngam keng. Tuni in ah i thangpaih ding, i phulak ding, Pu Eng Vung banga kun ngiungeu in ngaihsunsun in ah dakto in ah i namsau man a COVID-19 pen i thah kul ding hi. Tua ahih manin ah na sa mahmah, thangpai mahmah i hih manin ah tua nasep a sem dingin ah tuni ah a khasia a thangpai nang le kei in ah hih COVID-19 Zomite sungah a bei nading, Kawlgamah a bei nang, leitungah a bei nangin ah tavuan nei hi hang, na i sep kul hi cih hong hanthawn nuam ing. A nu le a sanggamte a tanau deuhte tungah kong hanthawn nop in ah khangluite in ah mi khat peuhpeuh, nu ahi zong pa ahi zong i it i ngaih khat hong sih ciangin ah saman ngei lote nangawn in ah a hankhiat nading ci-in ah sa beng uh hi. Vom panin ah sahang, zangsial, sai a ki-ai thei a min nei deuhte pen a si pen i min tawh a innkuante in sa beng ngiat in ah sa a mat ciangin khanglui lai in ah zu nung in ah, gal aihna, sa aihna pawipi bawl in ah tua pen a si pen adinga a matsakin ngaihsun ngiat uh ahih manin ah hah vaihawm mahmah uh hi. Tua ciang bekin zong a misi i a kha pen amau upna ah misi dangte i khua, Lianzang khua ah, misi khua ah lungnuam takin tua ama dia i thahsakte tawh mualsuakin pai hi cih pen i pu i pate in um ahih manin a si pen adingin na lian khat teitei sem uh hi. Tunin nang le kei pen tua bang upna a neite hi nawn loin ah vantung gam lametna a neite i hih manin ah tuni in ah, a lawm a gualte tungah Topa din na semkhawm ni maw ci-in ah mi a zawn tangtang kimpu pen na tampi sem man loin ah hong sihsan ahih manin ah khangluite hanciam mah bangin tuni in ah, kimpu i a uanau deuhte in ah kimpu in ah a tuptup, music tawh Pasian minthansak nading ahi zong Topa gam adingin piakkhiatna tawh nasep nangte a vision a gel a tangtung lo khempeuh pen tuni in ah, a panote na hi uh zongin ah, a ute a naute na hi uh zongin, a nu na hi zongin ah a mangthang kha mat nadingin kimpu i sep zawh loh khempeuh a tangtunpih dingin takkheh ka pa tapa ci-in ah kha pet in ah khitui luangah kha kuna i kahkah tangin ah, aw Kim, nang pai ta naih leh nang tangin ah na sem ni ngei ci ding. Hih thungetna pen ken ka nuntakna ka sin ngiat hi. Pasian hong zat kipat cil 93 kum in ah ka u galkap sungah vuah tapongte in hong thahsak hi cih thu hong tung hi kei tunga pa. A pai dingin ah ngai lua ka hih manin pasal ka hih hang un ah galkap a kuan kik dingin a khuan hong cian ah ka unau un kikawi in ah a gingin kap mah hi uh. Ka unau sungah zong ka sanggamte mai-ah zong ka cih ngiat hi. I u Langsuan mah ken a ngai pen hi ing ci, ka naute lakah ka ute lakah zong ka ci hi. Ko a kingai deuh hi ung, khangkhawm deuh, nungak a helkhawm ngiat a kingai. Si hi cih thu hong kigen hi, kei piangthak khin. Ka sungte kawm dia ka pai uh leh tua lai-in ah phung cih bang om lo-in ah, Cikha galkapte kiangah cinan na tungin ah, Cikha pan Suangzang ah ka tanau uh tamzaw ahih manin tua tak na kiko masa. Kei Khansau pana ka sungte Suangzang kawm dinga ka tate teng tawh a pai liailiai pen ka sung kawm ding a hua lama ka panote le ka sungte lam teng hong sigal dia hong pai mawk, gampala khiangpi phung khata lampi a kituak hong muh ciang uh hong kap hethat mawk uh. Ka nau pen Sia Kap Lian tua lai-in ah Muko ah suangto a om hi-in ah, ka u ahih kei leh ka nau khat teitei manei cih pen thei. A hiangin ken hih bangin ci hi. Gen un, no kahna pen kei kap lo ding hi. Bang thu hiam ka cih ciangin ah, na u in hong nusia hi ci. Kei zong hiangpi phung lo bual laka khuk din suk pah. Lai ka kikhak ciang uh a ka nau hong pen sen dek ta hing, nang zong na piangthak ta naih ciangin ka u pen la khawng zong siam citciat hi. Kong tun ciangin ah gospel paikhawm ding hiang i unau in cia lai kikhakkhak pen amah pai mawk ahih cianga khuk dinin ken thu ngen. Topa aw, ka u tawh nangma na semkhawm ding ka cih pen tun amah la mawk naih ciangin ah amah tawh ka sepkhop a ka lawhcin zahtang pen kei tungah nong a tan nih nong piak kul hi ci-in ah thu ngen hi. Ka u sih kum 93 kum in ah kum khat bup in ah guk vei bek crusade bawl hi. A tan nih ka nget pen Topan a tan thum tan li hong pia in ah, 94 kum ka u sih zawh a kum kik lian ciangin ah mun 21 ah crusade bawl in ah a tan nih ka nget pen tan nih tan thum Topan hong pian tuni dong kum 30 val crusade nasep bekbek a sem in hong koih hi. Tua banga mi khat ai tawh thu i ngetna Topa dia i huaihamnate pen Topan hong pia taktak hi. Tua ahih manin tunin zong kimpu a it a ngai deuh teng khempeuh in ah kithawi unla, ki-ap unla, thu ngen unla, a lawmte kiangah, Topa na semkhawm ding hiang, Pasian phat ziahziah ding cia a cinat kawm nangawn ah a vaikhak, Pasian na a sem nuam lua mahmah pa i tangtut zawh loh khempeuh Topa aw, tunin kei tungah tan nih tan thum hong pia in ci-in ah, khangluite in a site tangin ah a hankhiat nading sabeng tangtang in ah, galman in ah sa man hamtang ding a tup mah bangun ah, kimpu hankhiat nadingin, amah vantungah angtang takam theih nadingin, ama lungtang pen ei sungah laciat in ah, ama adingin khamangthang man teitei dingin ah i ki-ap leh kimpu sihna pen manpha mahmah ding a, a om laite tungah zong Pasian in kei tungah kau tangin hong piak mah bangin no tungah zong hong pia taktak ding hi cih pen tunin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah a manpha mahmah, a khek ding, a tang ding a om thei lo khangno khat tunin ah sum hang a, na sa mahmah ciat hang a, a kawl a vai in ah hong kahpih ahih manin ah angtanhuai, lungdamhuai hi. Ahi zongin amah lakik thei nawn lo ahih manin, ama lungtup bang hi a, ama vision bang hi a, ama adingin ei a dam laite in bang sem thei ding, i u i nau tungah tuni dong ka naute tungah ka hih ding khempeuh pen kei a u panin kingaihsun lo. Ka pa om leh ka nu om leh hihte bang a cih nuam tam maw cih panin ka ngaihsut teh ka naute ka it zo pan hi. Thu khat peuhpeuh i ngaihsut ding ciangin kimpu panin ah na pan un. I tapa in bang a hih nuam tam, i sanggampa in bang a hih nuam tam, unau khoi kitot dek lulu le zong, i sanggampa om le hih hoih a sa mawk tam ci-in ah tua panin ah ngaihsun in ah, na hoih i sep dingte zong kimpu i lungtang pua hoih panin ah ngaihsun in ah i hih leh kimpu pen a lei pumpi tunin a kivui hangin amah a min nungtasak paisuak ding hang a, ei lakah hong om om ding a, amah hangin Pasian tawh kinai zaw ding hang a, lawhcinna lianzaw Topa in hong musak ding hi cih pen tunin ah a dam lai khempeuh a innkuan, a sungkuan deuhte le amah a it a music lawmte nang le kei a kuamah khempeuh in kimpu adingin music tawh Topa minthangsak ni, la tawh Topa minthangsak ni, kimpu i lungtup lungsim hoihna, mi a itna, a hehpihna le a pawlhuainate ei a om laite in zang ni, etteh ni, amah a min nungtasak lai ni ci-in ah, ka it mahmah kimpu mangpha khak kawmin ah tua zah hanthotna hong pia ing. I vekpi in ah Topa in hong hehnemin thupha hong pia kim ciat ta hen. Na sa lua hi.